Total de 63 mga returning Filipinos estaban na Sabah, Malaysia, que residente de diferente mga lugar na país, el presentamente ta esta pa siyempre aquí na ciudad de Zamboanga. Es el cosa ya confirma el portavoz del Department of Social Welfare and Development Office, Ivan Salvador, na entrevista del Inmedia este martes aga. 48 na total de 63 mga REFs, el que parte del aka segundo y aka tres batch del REFs estaba na Malaysia, que 2 semanas ya ta esta na ciudad de Zamboanga. Mientras el 15 parte del aka 4 batch del mga REFs que 4 dia pa lang ta esta na ciudad. I-media mo! Actually, sir, if para asal 17, 48 ya lang ka sila, sir. Plus 15. Plus 15. Ah, okay. Sige. And they are ready to leave no anytime this week. Kaya we are just waiting for the acceptance, kita, acceptance from the LGU del Palawan. Coordinated also el transportation para on the sige este de aton mga returning Filipinos na Westmincom, wherein we requested for vehicle or transportation to ferry kasi di aton mga remaining reps akin na datong PCDP center. I-media mo! Ya confirma también si Salvador, kaya pwede ya sila man turn over na gobyerno lokal con aquellos mga returning Filipinos kaya sale reportado de mas temprano como mga stateless persons. Considerando ya pwede ya confirma el DSWD y el gobyerno lokal kay verdad estos mga Filipino y presentamente ta esta ya na diila kadekwalan mga residensya. Total de 6 mga REFs asigun el ya pwede man turn over el DSWD na gobyerno lokal. I-media mo! Akal ken man kita ya pwede man profile from the previous batches, ya pwede kita man communicate na di ila mga relatives and families here in the Philippines and pwede kita abla na they are Filipinos. Kaya sila, sir, na dila respective abla communities and families. Based na further assessment, sir, ya pwede kita man establish na they are from really from Zamboanga City because ya pwede kita laman na di ilang mga relatives and ya pwede man confirm that these are from these cities, from this specific barangay. Then, aside from that, we were able to contact and call to the family and we also made sure na monitor namin kita si ya talaga sila na di ilang mga family. I-media mo! Mientras tanto, si acorda el aka 4 batch del mga returning Filipinos estaba na Sabah, Malaysia, ya llega na ciudad del viernes, donde tiene ese total de 379 mga REFs. El REFs residente del diferente mga lugar na país. Tawi-Tawi 255, Sulu 28, Basilan 26, Zamboanga City 29, Zamboanga Sibugay 9, Zamboanga del Sur 6, Zamboanga del Norte 2. Tres el estaba na otro mga probinsya y syudad, mientras uno el bajo pa na assessment. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now.